Hwnkhe chwng haino hai chwng withdraw khailainai tini, nongno phunukphinai live no withdraw khai, tai message rok phaimani nailaiphinai. Hwnkhe tamni hwnkhe ang daily no income bwswk khai, tamni hwnkhe ang duita account khulugwi tongo. Ang bagwi nongno tini duita no withdraw khai phunuknai, tamni hwnkhe kaisa hwnkhe SMS phaiya do, omo nongno puila sai rwnai. Omo khe UCO Bank o khe SMS phaiya, hwnkhe State Bank o khe SMS phaio, chwng ta withdraw khailainai, nai tongdi. Hwnkhe ani oro 175 taka tini withdraw ang khainai. Tei kaisa jaga 202 taka wngnai. Hwnkhe ang tabuk withdraw khainai, nok nai naidi. Hwnkhe chwng withdraw thanglainai. Hwnkhe chwng withdraw thanglainai. Chwng oro select ma swinai 175. 175 hwnkhe withdraw rwdi. Withdraw wngkha, hwnkhe chwng kisa processing wngwi tongo, kisa ni bisingo hapmani, hap wngkha nai naidi, oro habwi paikha, ano SMS da phainai laikhana, SMS waisa waisa phainai lero, hwnkhe do kok kwrwi, total ang oro ajikha 1847, hwnkhe chwng tabuk tei kaisa account no thanglainai. Hwnkhe chwng oro bo withdraw khainai, tai 2 taka hapai kom hamnai, hwnkhe tophano ang 200 withdraw khai khipinai, khwna phano withdraw khaisinai abo hwnkhe. Hwnkhe chwng withdraw thanglai phinai. Ko oro bo withdraw select ma khainai. 200 select khaikha. Withdraw rwnai. Aro kisa processing nai, 1 second ai, 1 minute bising hamnai oro bo. Ang withdraw khaimani daily no naitongdi. Hwnkhe omo bisingo ang teaching o kaisa withdraw khaikha, ang nongno phunuknai, omo khe 3100. Oro nai naidi, ang withdraw khaimani teaching o khaimani omo khe omo hapkha, already happaikha withdraw. Omo khe 3100 withdraw khaimani ang.